Este jugo natural te ayuda a limpiar los pulmones, te ayuda con el malestar de la gripe y la tos seca. Para este jugo vamos a estar necesitando una cucharada de miel de abeja, un puñado de berro, 2 rábanos pequeños, un diente de ajo, un vaso de agua y el zumo de medio limón. Si los rábanos son pequeños, pues vamos a utilizar 2 unidades, y si son grandes, pues solamente uno es más que suficiente. Y ahora pues vamos ya a preparar el jugo. En el vaso de la licuadora colocamos el berro, los rábanos y el ajo. También colocamos el agua y la cucharada de miel de abeja. Y licuamos de 3 a 5 minutos. Este jugo lo pueden tomar durante 15 días o hasta que ustedes se sientan bien. Recuerden que el jugo tenemos que tomarlo directamente sin cernir. Aquí, como pueden ver, pues yo estoy poniéndole ya en el vasito que me voy a servir. Colocamos de seguida el zumo del medio limón, lo movemos y nos tomamos. Bueno, pues espero que les haya gustado esta receta. Déjenme en los comentarios y díganme desde dónde miran mis recetas.